Tuni hun pha ngahsak Topan minthanna tang ta hen. Tuni hong kikhawm mimal khat kim Jesu minin ah na khut hong len ing. I kiletna in i khut taklam ciat lamto dih ni. I veilam zong lamto in khut beng ziahziah dih ni le. Topa kiang pan hong pai nopna daihna mimal khat kim ciat tungah Topan hong pia ta hen. Khai le kipat hong lap zo lian keng in maw. Ko a dinga, no a dia lamdang lo a hiang ko a dinga pai hi laitaka nipi nih zat ding lap hun kipia zo lo maw. Tua hi cianga hun khat, ni khat thu inah hun nih a kizang suak inah, hong telsiam dingin zong lamen hang maw. Inah tuni inah kei le Pa Dal hong kikhawm ung ei. Pa Dal zong pai phei tangtang inah nakpi takin a lungdam hang ei. Kha lei theihsa mah bangin a siapa hong meiset mah bangin a ka min Lang Za Kap, ta guk Topan hong pia maw. Inah ka tate zong Pasian hehpihna tawh hih lamah li om ta maw. Fort Worth ah Sia Mungpi maw, a thei zong om ding maw. Sia Mungpi a u pen hi inah, tua khit ciangin ah tapa khat mah zong ama kiangah om, tu kum a hong tung maw. Philippine pana, master music lam tawh kisai a master boih ngah hi inah, tua a ute sang maw, Southwestern Baptist Theological Seminary mah ah music master a sin laitak mah hi maw. Tua khit ciangin ah ka tanu nihte pen Seattle ah, numei nih Seattle ah om uh, pasal nei hi inah pasalte tawh om maw. Tua a tom inah innkuan vai kipulak ni. Nasepna tawh kisai inah, ZBCM ah 2014 pan 2021 ciang hi ka sep maw. ZBCM gambup ah GSM inah hih lai ah zong nih vei kong pai khin maw. Tua pen hih lai kong paina a thumna, a thum veina. USA pen a li veina hi in, 2019 kei hih lam pha kha lo maw. Inah ko ZBCM zum pan khen thum a kikhen mi thum hong pai in, ken hih lam ngah kha lo ci ni ei. In tua tak ciangin ah 2021 panin ah Lasu ah ciah kik leuleu maw. Pawlpi Lasu ah zum ah ka tam a cin ciang pawlpi ah ciah kik inah, tu laitakin ah Lasu pawlpi pen inn 32, mimal in 130, minam kim pha ung, minam kim hi ung maw. Inah sanggam Kawlte om, Palawng, sorry, Palawng kei, Sian, Sen, Kachin, tuate, Kala le Kayen Kahbia cih khawng maw, om neunau ung. Tua ahih manin ah Kawl hun hun khat, Zo hun hun khat, Zo mite bel a tamzaw maw, mah hi inah Zo hun hun khat zang ung cih tua pulak nuam ing. Lasu ah biakinn ka lam laitak uh hi inah, biakinn man a lah theih leh lak in a maw. Gospel pai kawm a biakinn fan zong kawm hi hang ei. In biakinn pen that thum, hua them khat a dawk pen bel, biakinn lui maw. Hi inah kum 24, kum 23 pha ta hi biakinn pen. Tua ahih ciangin sia ta inah lui mahmah ta ahih manin a thak gelin ka biakinn huang uh a awnna ciacia, pi 55, pi 36 a awnna cia a that thum in lam, huang neu ahih ciangin a gol a i deih hang a golpi ngah nawn lo maw. Tua hi that thum a kilamin Topan hih ciang zawhpih ta ci ni. A tungkhuh zong slip lawng in, tua zong kihih khin tunin, paren pauh a chaw, hih lai Brenda maw, amai Brenda hi inah a chaw hih ding ciang in a sam hi. Teng 3000 bang a bei hi in, teng 2000 val deuh kipia khin ta. In tua lote pen upna tawh amau hong hihsak ci mai ni maw. Hong muang ahih ciangin hong hih sepsepsak in, i neih zawh peuhpeuh ciang, lem zawh peuhpeuh ciangin ah piak ding ci-a kiho. Inah USA ah fan zong ding cih ciangin hong muang in, tua mah bangin ah hih lai pan teng 900 bang kikhak khin ta, Pasian hehpihna tawh maw. Inah Hih ciang dong Topan hong zawhpih in ah, i biakinn huhngetna bel siapa kiangah laikhak ing in, a hard copy bel ken tun pua pan hi mawk ing in maw. In, i pawlpite hong muang hang in ah, ohtachiatte tapuan in ah, Kawlte in leisek tang khat, sehnel mal khat a cih bangin ah, ma pangkhawm ni ci-in, biakinn lam ding tawh kisai in ah tuni thangcial hi ngei. Ei lamah thacial a kuan, khua khat a om khawm hi leng tha khat bek kuan nuam ding neuh ciang vua maw. Khua khat a om khawm hi lo i ciang a, pek khat pek nih bek ahi zong i hih zawh zahzah in ah mang panpih ciat le uh cin cih tua lunggulhna pulak nuam ing. A min dei deuh in ah ciangtan ka bawl uh pen, paren pauh khat pen dollar 200, tun bang a zo lai tam thei lo hi ve. Van man kah ciat a kah mawk in maw. Tua ciangin a kongkhak khat pen dollar 400 maw. In ei kiangah i muan mahmah hi ah, Pa Kham Boihte pawl maw, Pau Boih, Pau Note pawl, hi ah ka sanggamnu Man Vungte pawl maw. Ning Man Vung pen ko ka naute ahi ve. Ko ka pau unau maw. Muan tata tuate inn nasia taka i hon inn hoih mahmah a neite khong maw. Cih bang i muan mahmah tampi om in ah nakpi takin ah lungmuang hang cih tua kipulak nuam hang ei. Inn nasepna tawh kisai tua khit ciang Pasian in ah Covid hun laitakin ah lasu ciah in lamdang mahmah a vai nasep thak khat hong guan. Ka mang a puanpak silh mi khat hong pai in ah, sathau bing khat tawi in ah, crusade na bawl zawh kum 11 cing ta. Tu-in sathau kong nilh kik ding hi ci a, sathau nilhna thak khat ka mang a hong pia. Kei hong lamdang sa in ah, tho in ah ka khanlawh ciang, thoto in ah ka thungetna khan ah pai in thu ka nget a leh, Kawlpau a hopihna a muhtit gunga piuh me. Na thak khat ka bawl ding hi cih maw, Topa in hong hopih in. Tua tungtawn a bang hi ding hiam cin, 2010 a Topa in crusade kipat dinga hong sapna pen lo lai-ah ante min khin kuai khin a om. Pawlkhat bang pen ki-at in a hiang a sang pawlkhat cian lai. Tuate hihte nusia kenla buh at ding tampi om a, ahi zongin an lak nasep a sem mi tawm bekin sem hi. Luka lian 10 a neu 2 tawh Topa in hong hopih in tua tawh khitui luang in ah tua mah Topa in hong phawksak kik in. Sia Do Khup la itna sisan luang in a cih maw, Topa in nang hong sam na hi zo diam cih. Tua la sasa in ah kapkap in ah, tua khit ciang tuili ka thunget sung mah in tuili khat Topa in hong lak in tua sungah ngasa khala namkim a vom a kang a san om. Tua ciangin hih tungah na ngen khuh in ci mawk Topa in. Hih tungah na ngen khuh in ci-in Topa hopihna za in bangci sep ding ci. Topa tu laitak na kisem thei lo ci. Thu ngen in Covid laitak biakinn zong kikhawm thei lo ci-in thu ka nget leh Timote nihna a lian 4 a neu 2na ah hun hoih hun sia khen loin Pasian thugen ding na hahkat in ci maw. Bangci sep ding ci-a thu ngen toto in ah tom in ah tua khit ciangin ah antang sathau Covid laitakin mi cimawh ahih manin antang sathau hawm inla tuate tungah lungdamna thu gen in ci. Topa hopihna. Tua ahih manin ah antangpi thum ip khat a guang, ip khat a thoh khat a bawl maw, sathau thawl khat tawh antang le sathau kihawm ding a ludan ah bawl ding hong pai un ci-a mi sam in. Tua teng tawh mi hong pai zahzah tungah gupkhiatna thu gen masa. Amah a van i piak masiah ciah lo dih hi phot ta hi cianga maw. Ciah lo dih hi photphot ta hi cianga tua amau ngakin tua in thu genin tua khit cianga hawm. Khasima tua bangin ah Topan sep ding hong pia in 20 vei Topan hong semsak ta tua kong pai dong uh pen. Halleluiah. Mi thum nai lo a tawm pen 2000 tung bangah Topan thu hong gensak. Sanggam palawngte kiang khawngah zong ka palawng pau a, ken Kawl pau tawh gen, tua palawngte sia khat cial in a man kam phensak maw? Palawng pau a gen, tua banga hih nikten puansilh hawm, antang sathau hawm, tua tawh lungdamna thugenna zong na nei ung. Facebook ah a mukha zong honkhat om nin maw? Tua bangteng tawh Kawlgamah tu laitakinah nasemin pawlpi ah zong, pawlpi pen min pen Emmanuel Baptist Church ci maw? Ei tawh kibang a ngei maw Emmanuel? Ko a bel Baptist mah kisuai hiam maw? Baptist mah na koih ve ung in maw? In, tua bangteng tawh Kawlgamah na sem ung. Tutung kong paina uh pen tate kiang mote tute en kawma pai kawminah, tua kawminah biakinn pawlpi in tavuan hong piak biakinn fan zong dinginah pai-in tuntunna munah Pasian hehpihna tawh pulakin hih zawhzah ciat mah mang kipanpih in nakpitakin a lungdam ung cih lungdamna pulak nuam ing. Hih lai pen nilai ni nong tungin, siamangpi inah hong am peuhmah bilbelin a man pawlpi mite gupkhiatna kisam a sakna inn ah inn sagih inn giat khem bangah pai inah gupkhiatna thu gen maw? In nang crusade bawlbawl na hih teh biakinn a bawl leng lah mi a kisam teng pai lo ding ahih teh ci-in, inn ah, inn lusik ah, inn luh ngiat maw? A sia lamin gen leng maw? Inn lusik ah pai gupkhiatna gen cih bang tua bang teng tawh. Hin zani zong thunget khit cianginah nitak lam khatvei pai humsel ma maw? Mun khat a kuan hun full time bilbel tutung pen maw? Hin tunitak zong inn khat i gen man lai le om lai ci maw? Hin cih bang dan inah, in kei zong la ka uk mahmah pawl, ka vei mahmah khat maw, Pasian hong sapna khat hinah, innkuan khat bek ahi zonga gupkhiatna thu a genpih ngiatngiat maw? In tentan dan pungsan inah tua banga kihih hi cih tua pulak nuam ing ei. Khaile tuni Topan tutung USA pai-ah a tamzaw Topa hong piak kammal Roma lian 12 a neu 1. Roma lian 12 a neu 1. Tua ahih ciangin sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipiak nadingun ka hong thum hi. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak ahi hi. Halleluiah. Topan a kammal tawh mimal khat kim hong hopih ciat ta hen. Halleluiah. Thubulphuh dinginah Pasian a dinga kipumpiakna, kipumpiak nuntakna. Amen. Hih Lai Siangtho pen kha ka ngah mahmah, ka lungsim hong lawng mahmah pen bang hiam cihleh, sanggamte aw, Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin cih tawh pan ahi ve. Pasian in tamveipi hong hehpih mana hih ciang a tung hi hang ei guai. Pasian in tamveipi hong hehpih kei leh a nungta nawn lo zong tampi om lai kha mai, om mai ding hi hang maw? Hih ciang dinmun zong tung lo ding hi hang. Khatvei nihvei bek hong hehpih leh thupha i ngah ding zah tua ciang ngah lo ding hi hang. Tamveipi hong hehpih mana hih ciang a tung hi hang. Halleluiah. I sanggam i it i ngaih tampite in Covid hun lai-in sihna hanmual hong liamsan uh hi. Amaute sang i hoih zawk man hi kei ei maw? I kikep zawh man zong hi kei. Pasian hehpihna hanga a nungta lai ve hi hang. Tua ahih manin tua i nuntakna pen kammal khatin gen leng a kikawm nuntakna hi mawk hi vaw. Kawlpau kawmpak leng tettan tupi daw tetta. A kikhangkhan maw? I laisente pen hih lamah tettan om hi ven maw? A hun bei om tua cianga renew kik zel maw? Aina, mawtaw khawng i laisen khawng tua bangmah. Tua hi cianga tua ei nuntakna zong Pasian in hong renew sak nuntakna hi ve aw. Tam khat a bei khin phial hi ve aw. Maw, tettan khat vei a bei khin a ki-renew kik. Hezekiah kumpipa in, Topa aw, hong damsak in. Nang a ding bekbekin kong nungta ding hi. Ute naute, tu laitak i nuntakna Pasian in hong hehpih mana nungta hi hang a, i nuntakna hong kikhangkhansak nuntakna hi. Tua ahih manin tua hun sungin ah Hezekiah kumpipa bangin, Topa, nang a ding bekbekin kong nungta ding a ci dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Ei mimal bek a nungta hi nawn loin Pasian a dinga a nungta dinga hong deih Topa hi. Amen. Tua bek hi loin tamveipi hong hehpih ahih manin bang cih ding? Lungdamna ko ko un ci leh zong ko zo lo lai ding hi ve. Aina, Sia Thawng No in Pasian in thupha khat hong piak simin receipt khat ta phiat ding hi lecin, ni khat a hong piak teng bekbek zong phiat khin zo kei ni teh ci. Aina, lungdam ko ding ci leh zong ko khin zo kei ni. Ko zawh loh ding tampi thupha Topa in hong pia hi. Tua bek hi loin ah lungdamna ko un ci lo, bang ci hiam cih leh, ama lungkim nading le ama nasep nadingin nomau mahmah a hingtangin Pasian tungah na kipia un ci ngiat ei. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian in tamveipi hong hehpih ahih manin Pasian lungkim nading le ama nasep nadingin tunin kipumpiak ngiat nuntakna hong dikal Topa hi. Amen. I hih theihna bangbang tawh Topa adinga mapang ding, Topa ading na sem ding. Tua banga kipiakna pen Pasian biakna man taktak hi ci pan ei. Biakinn sunga Pasian phatna biakpiakna nei a, hih biakna bek pen biakna hi loin, Pasian adinga i nuntakna kipumpiak a i kipiakkhiat ciang biakna man taktak a pia hi pan hi ci mawk ei. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah bangci bangin ah tuni-in ah ei kipia ding hiam cih themkhat tha la khawm ni. Khatna, Pasian hong piak pilna, siamna, thahatnate tawh i pumpi mahmah tawh Topa ading kipia ni. Pawlpi upa, numei makai, khangno makai, worship makai, music, media i cihte pen pawlpi sungah khasum sang zong hi lo, a kipumpiak nuntakna hi a, hihte zong Pasian adinga i kizatna nam khat hi pah hi a, hihte maw. Tua ahih manin Pasian in nang makai thei ding dinmun ah hong koih leh zong lawptaka makai i sep ding hi. Halleluiah. Music tum ding khong mi khempeuh in kingah lo. Kei bang music tum ding kiseh leh a tum thei lo. Mi khempeuh kiseh thei lo. Nang music na tum theih pen lungdam ing ei Topa ci-a lungdam taka Topa adinga i kizat ding hi pah hi. Lasa i cihte khong mi khempeuh in sa thei lo maw. Aina, worship makai khong mi khempeuh kimawk seh bel hi tuan lo ei ve. Tawmkhat siam lo ta kei leh a lasak dan a pong zaw deuh khat mah maw, a hi zaw deuh pian mah kiseh hi mawk hi ei guai. Aina, tua ahih manin worship makai khong a hong kiseh leh lungdam takin ah sem ding. Halleluiah. I kham lam bangah nidanga pastor i neih ma pawlpi upate bekbek hi in ah, upa citak taka a semte pen guai, Pasian in thupha piak citak ma pia veve hi. Tuimang ah ka khua uah ka pute khat hi in ah, Khupno a cih Langkhan Khup, pawlpi upa sem, amau pen lukhat mahmah. Gospel nei leh khawksiate hong pai leh, vai nei leh meeting, CYC meeting pai, inn ma, lo ma, kipelh den. Lo lel den uh ei ciangah meltheihte, lo lel om leh a zo masasate in kihuh zel cih dan ahi ve ei lam. Tanaute in cimtak ke ta hi cia tawntung hi pian ahi cianga, Khupno aw, na pawlpi upa sep tawp lel vaw. Inn vul deuhte sep ding hi, ei lukhatte sep ding hi kei ci ahi ve tanaute. Ut lo, lawp taka lungkia lo. Lo a khul le zong khul zaw ding ci-a, pawlpi a ding ahi nak leh thapai, khualzin a kul le khualzin semin Tuimang khua ah a tate khang cianga mawtaw a nei masa penpen amah. USA a tate zong a tung masa lamah Topan koih hi. Tu laitak a innpi vuah dinga taih inn, RC taih, pakka taih liana maw, that nih a innpi vuah dinga lamsak uh USA amten maw. Tate khang ciang thupha tampi ngah maw. Pa Kamkam ngaih a thei kha na mu tam maw? Hiai pate pawl in a thei tam, amah zong khan in gual nei ci-in ah, ama khan gual pian khat peuhpeuh pen a phung nambat la in a theih lohte bang kei kiangah pawlkhat ngen in hopihpih mai, amau ci mai ciangah maw. Hopihpih in amau bel tangthu khawng sut nuam hi ta hi ciangah. Ina amau pen UPC pawlpi upa sem, gospel UPC a tua laitaka 10 valval tung zin nei den. Siate bang kha nih kha thum thum bang khat veivei ompih mai uh e, a kipat tung lam uh e cianga maw. Ciah ding ci le zong khat veivei Monday ni ciah ding cia vanteng bawl thu ngen, thusuak in a ciah nai lo ding ci ei ci leuleu. Thusuak toto zel ai cianga tamtam in a sawma sim hi mawk in maw, tua teng an vakvak in pawlkhat in Pa Kamkam ngaih in a UPC suah ai kei le a pawlpi upa sep pen zawn lawh ding hi kici a hiang, zawn lawh peuhmah lo. Pasian in thupha pia in Tuimang khua telephone khawng a nei masa amau. A tate USA tung masa pawl mai cianga sunset cih khawng maw, a nei masa pawl a pang tang thei in Pasian in thupha pia mawk hi. Tun a tate sagih hiam aw khat Nashville a tung. Khualamah pawlkhat, Mali ah pawlkhat cian lai maw. 12 hiam aw khat hi a tate maw. In a tamzaw Nashville ah om, a zi a tate mah tawh om. Amau nupa zong tun om maw. Ka gennopna, Pasian a dinga kipia peuhpeuhte pen mi muhna pan zawn lawh huai, thapai, sumbeina tam, zin dodo maw. Ahi hang Pasian in thaman pia hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin Pasian a dinga i sep theih bangbang iksik lo a i sep ding pen Topa deihna hi. Sia Pum Khua Thang in ah la phuak in, kiman nading om lo ka hi zongin, hoih hi na cihna mun peuh ah kei hong koih in ci maw. Ei bel eimah utna mun khat om maw. Topan hoih hi a cihna mun hi lo, ei utna. Pawlkhat bang, pawlpi pawlkhat khat ah president le secretary ai kei le pawlkhat bang sumkem ngah kei le pawl bang a tai zo pawlkhat om leuleu thei cih khawng maw. Ei utna bek teel thei, en teel. A hiang hih la sungah ken tha ka ngah mahmah pen, hoih hi na cihna munah kei hong koih in ci ngiat hi. Halleluiah. Topa nang a ding kipia nuam ing, nang a ding na sem nuam ing, hoih hi na cihna munah kei hong pangsak in, a ci-a ki-ap dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin thatang tawh sep zawh zahzah, sep theih bangbanga hun nunung hi, bang hun ciang hun bei ding en thei lo hi hang. I sep theih lai, sun khuavak lai teng kei hong sawlpa na i sem dinga, mite na a sep theih loh zan hun hong tung ding hi ci mawk ei Topa Jesu in. Na sep nop mahmah hang na sep theih loh hun om ding hi a, na sep theih lai-in ah Topan hoih hi a cihna munah ma pang dingin Topan thupha hong pia ta hen. I nasepna mun zong neu in gina ta kei leh mite muh zong hi lo thei. Nupi pawl bang pawi khawng ciang an huan i cihte khawng pen kimu khol lo. Aina, an huante pen kikhawm kha khol lo hi lai ai ve. Mipi lakah dawk khol lo. Lim le lim mahmah a kici sang, a hih khelh khat uh om le tua kithei hamtang se. Lim cih sanga an tua ci deuh ve aw cih dah lan lam tam zaw maw? Kilang lo ahi hang, i sep i bawl khat peuhpeuh Pasian in thei hi. Pasian in ciamteh hi. Halleluiah. Pasian nasepna neu cih om lo. Aina, Topa min suangin na sep leh thaman na ngah, kham lukhu na ngah ding hi. Pasian kihelna neu ci om lo. Aina. Halleluiah. Kei bang gentehna ka genna tampi om in a zakin zong om thei maw? Lai Siangtho sang ka kah lai in ah ko pawl siam luat nei lo pawl, siamna a nei, music siam, lasa siam cihte pawl pen pawi khat bawl le lasa ding, music tum ding hi pahpah amau. Amau uknam la hi in ah amau pen mipi lakah kilang kei hi ve. Siam luat a nei lo ko pawl pen bang kian hiam cih leh thatang kian. Thatang kian ahih ciangin ko pawl pen sing ek khawng ngah ngun mahmah, sing ek ding cihte pawl maw? Sing tum gol pipi pen hong ek eksak mel maw? Sing ek. Tua ciangin mandat pawi kum khat a khat vei ta fan zonna kinei maw? Mandat lam. Mandat lam ciangin ko pawl bang tavuan kipia hiam cih leh pipa bung nawn ding cihte pawl hi leuleu. Pipa bung a nawn tavuan. Pipa bung nawn, mandat lam, i lam khit ciang a stage pen ei tawh kisai nawn lo tawh kibang hi ta maw? Ei kahkhak nading thu om nawn lo a tungah a pawi ni taktak ciang maw? Tua ahih ciangin gospel tavuan kipia le gospel kiseh le zong ei la siam la hi lo, la siam luat a nei khol lote pawl pen lam haksa pian lam, pawlpi lian ta kei le neu le zong phamawh lo. La siamte pawl bel pawlpi lian, khuapi deuh cihte pawl maw? Tua ciang khuapi bang kitam ngah khol lo e ko pawl pawl maw? A iang ka lawmte khat bangin bang ci hiam cih leh, Pa Kap, ei pawl pen bel siam luat nei lo, i lawmte siamna neite pawl pen letzui sian hi in ah, ei siam luat a nei lo pen letzui ciante hi viang aw ci se. A cian pawl hi ang ci. A iang ci taktakin i sepna peuhpeuh kidawk ta kei leh, kei bang pawi khat peuhpeuh kileh suna sing ek, nitak lam ciangin kuang sawp tavuan ngah pahpah den. Lawmte an nek khin, an nek khit ciang kuang a koih ziauziau in, tua tengin sawp pakan sik keu pen nuam lai. Belgol pipi mi 200 val an huanna maw? Belgol pipi Falam ah, Phalbi lam ah khuavotna maw? Tua sawp zong thu baih tuan lo maw? A citak pian teng bek mah in zo ahih ciangin hong kiseh ngun mahmah in. A tua ei bel lian pipi sawp khawng lah tu lai dan a man kizaih a kikhah hi khol lo maw? Kuan man mu lo. I siaten lah hong muhpih lo, sang naupang makaiten lah hong muhpih lo maw? Tu lai bel i sepna khat peuhpeuh bel man kizaih pahpah in kipost pahpah thei maw? Kilang ngei lo e ei a pen maw? A iang a kilang lo, citaktak a Topa adinga sep theihna bangbanga na na sep nak leh ni khat ni ciang thaman hong pia ding Topa hi. Halleluiah. Kei bang citaktak a sem in Pasian in a hun cin ciang pulpit lianpipi, biakinn lianpipite ah hong dingsak veve Topa hi. Tua Topa minthanna pahtawina tang ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, Topa adinga i sep theih lai-in ah, i kipiak theih lai-in, sep theih lai-in ah sem in ah mapang ni. A nihna ah i neihsate tawh zong Topa ading mapang ni. Thatang tawh i sep theihna ciang tawh iksik kei ni. Tua mah banga neihsa tawh Topa adinga mapan theih zah in ah mapang dingah hong deih Topa hi. Neihsa piakna tawh kisai in ah pawlkhatte bel cing mahmah in amau cinna mun pen Lai Siangtho tawh a kituak ahi ding thupi hi. Zusai khawnga cing mahmah mel. Hih khawnga bel zusai khawnga tut dan om tuak khol kei in maw? Lei in ah ei lei a dawn viavia dan pian hi zaw in maw? Mun dang a bel zusai khawnga cing mahmah om e maw? Nidang ei zong zu dawn ngei hi in ni. Tonzang ah lawmte khat in, "Guai, sum kikhon ni in ah zu lei ni," ci-in, aman bangzah nem, "Ken pek khat nei nge," ci seutau. Lungdam bawlbawl ciangah pawlpi pawlkhat khat ah, "Guai, neih bangbang kaikhawm ni," ci, "Ken ci tavuan la ning e," ci lianlian khat ah. Innkuan khat in ci tavuan la pahpah ci dan maw? Pan loh sang hoih veve maw? Tuni-in ah Paunak a lian 11 a neu 25na ah Kawl Lai Siangtho kammal ah kician mahmah. Ei Lai Siangtho sungah cing mite hau semsem ding a, midang a huhte in huhna mah ngah ding hi. Kawl Lai Siangtho in bang ci hiam cih leh, ပေးကမ်းစွန့်ကြဲတတ်သောသူသည် ကြွယ်ဝလိမ့်မယ် ci. A piakhia theite. Tuni na piakna pen Pasian in Lai Siangtho ah hong kalh kammal tawh kituah ding zong thupi sa hi. Halleluiah. Tua ahih manin Lai Siangtho hong kalh thulu tawm khat piakkhiatna en ni maw. A thei lo hi kei hang maw, i vek a i theihsa hi a hiang. Renew kik dih ni ei. Zingsang i thawh gego dih khawng zong i zite in, tho ta ve, na nai cing tai lo maw ci leh kimanlang tuam e maw. Kihanthot zek mah na kul e, a tawpna. Kithapiak kul i cihna maw. Kisil sawmsawm zong i phung khawng en en in ah, kisil ta ve vua kicih ciang kinawh ta hi zaw deuh vei ve. Ahi na. Tua hi ciang kithapiak kul e. Khatna, sawma khat piakna. Sawma khat i cih pen Malakhi a lian 3 a neu 9 le 10na ah, sawma khat a kimin hong paipih un. Vantung kongkhakte hongin thupha kong piak le kong piak loh hong sin dih un ci. Sawma khat pia lote pen guta hi ci mawk ei Lai Siangtho in. Pasian neihsa gu, sawma khat pen Pasian in kei a hi ci. I piak kei le pen ei pen a gu ci mawk ei. Sia Thawng No in, Tahan ah Sia Thawng No maw, thei ding veng maw. Sawma khat mantaka a khia lote tawh inn veng dingin zong deih keng ci. Pawlpi ding hi lo, inn veng ding zong deih keng ci. Bang hang hiam cih leh Pasian neihsa a guksak ngamte in i neihsa hong guksak ngam lo ding hi ci. Tua ahih manin ah sawma khat pen hoihsak zah piak ding hi lo, a kima piak ding a ci. Halleluiah. Vantung kongkhak hong ka hon, hong a thupha kong piak le kong piak loh hong sin un a ci ngam Topa hi. Halleluiah. Tua ahih manin sawma khat manman a iksik het lo a, i piak pahpah dih zong kisam ei guai. Sum lut cianga tuam koih pian pah kei leh, khacin khawng i cih cianga tua zah, sawma khat zah zong na cian lo thei e. Aina, sawma khat leitawi kha leng lah, ei le ei leitawi i cianga loh kikhak peuhmah e maw. Hong kisik lo ahih ciang maw, loh kikhak peuhmah. Tua ahih cianga mantaka i piak ding, i khen pahpah ding maw. Nakpi takin thupi hi cih a thakin a i theihsa tha kipia nuam hang. Ko khua ah papi khat in dawibia pana tapidaw kisuak ahih cianga, papi khat in hih sawma khat piak kum cin ei lamah buhtun khawng ciang hi pian ahih cianga, sawma khat piak pen lel mahmah ahih cianga, haksa sa lawki pana tapidaw suak ahih cianga, Pasian in ei a dinga hong piak hi lo maw? Amah i piak kik tak a heh gawp kei maw? A heh kei maw Pasian? Pasian bang hehsak sawm. Papi khat leuleu in ah sawma khat teng la pia nuam ahi hanga la phalpha lo. Tua ahih cianga Pasian pen vantunga maite cin a sawma khat teng lai pa hoih taka tun in ah koih in ah vantunga lawnto Topa sawma khat hong pia ing ei ci. Vantunga lawnto le pen ke kik a kiat kik ciang Topa nang keng pia kik maw ci se. A sawma khat teng a man zang kik zel maw. Topan keng pia kik ei ci nong zel in ah Pasian pia zel in ah man zang zel hi vong hai ve. En tua bang bel om sam kei in ah cimphawng i cihna maw. Kha le an pal. Paunak a lian 3 a neu 9 pan 10na ah Paunak Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in. Tua hileh lenggahzu a beel dimletin na nei ding hi. A dimlet thupha ngah nading pen anpal tawh Topa zahtak ding ci hi. Halleluiah. Ezekiel a lian 44 a neu 30bna ah, ka mi Israelte inn sungah ka thupha a tun theih nadingin an lum na em simun, na em masak penpen uh siampipa kiangah na puak ding uh hi. Pasian thupha inn sungah a om theih nadingin sawma khat bek hi loin i anpal tawh biakpiakna i neih ding Topan deih hi. Halleluiah. Halleluiah. Muko a i pawlpite pen a zat dan thupi ka sak pen Sia Pau ta ci-in a Sia Pau, Sia Kap ko antang lei ngei lo ci. Bangci, bangci ngah nei vua ci. Ka pawlpite un antang a lei sim un an pal ci-in, ei lo kikho hi nawn lo ta hi ciangah maw. An pal ci-in ah amau hoihsak zah maw, hai nih hai thum ahi zong, pi khat ahi zongin cih bang ta an pal hong pia den hi ci hi ve, antang a lei sim un. Tua zong lampi hoih mahmah khat hi sa ing maw. Tua bek hi loin an pal i cih pen kum khat sunga kha 12 om a, January kha sunga na sum ngah pen an pal hi ci mawk ei guai. Tam luai sa hia. Piakkhiatna tentan kah ngei ing kei zong. Tua tawh hong kigen ciangah kei zong sin nuam ka hih ciangah bangzah kipia, hih zawhzah an pal kipia. A iang ko bang a vekin pia ung ci. Nuai a vekin i piak tak en bang ne nawn ding. Maw, ei nek ding om nawn lo ding pi. Upna tawh kalsuan i cih pen tua hi ci mawk hi. Tua hi ciangah 2011 a Zangkong a tentan kah, 2012 January kha pana an pal piak kisin pah. January kha ka khasum tua laitaka teng khat a veka an pal pia hi lian. Yantang lei nading om nawn lo, i sathau lei nang. Ko bang khasum san ciang a lo thei lo. Antang, sathau, ci, besan a kikoih thei maw. A kilei sabun vui, sabun tang. I lei nang om nawn lo ta. Thu ngen ni ci. Pasian in hong sik ding hi ci-in. Ni thum a sawt ciang pawlpi mite nupi khat hong pai in saphuk lai tawh a thoh hong tawi ahi ve. Nui. Inn mun zuak ung in ah, inn mun khat i zuak buangin siapate a ding ci-in ah hih hong puak ung ci mawk. Lai ip hi leh bel 10,000, 20,000 cite pawl maw. Khan man thei. Saphuk lai tawh tho hi mawk ahi ciangah excite pian ke maw. Excite ken bangzah tam cih hon mengmeng nuam khat am pian maw. A ciah khit ciang ka sim vawle pen tul lai bebek a kat a maw, kat thum, teng thum hi mawk. Pasian pen sin ngam leng a hoihna hong musak hi ngiat hi ei guai. Tua kipan 2012 a kipan ka an pal peuhmah uh ko ne nawn lo. January kha khasum peuhmah ko zang nawn lo. An pal vive a pia. Pasian in hong zek cingsak. Lamdang taka thupha hong pia zaw hi ei guai. Halleluiah. Tua ciang an pal tawh kisai gen ni maw. Mission nasepna. Luka lian 16 a neu 9na. Tawntung in ah lawm na neih theih nadingun hih leitung sumte na zang un ci ngiat ei. Tunin i sum i pai i neihsate tawh khamangthang mat nading tawntungin vantung i tunteh lawm i neih nadinga khamangthang zon nadinga i zat ding Topa Jesu i genna kammal hi. Halleluiah. Tua ahih manin nang Aussie ul J. Smith in Pasian in a tapa neihsun Jesu missionary dingin hong pia a, nang na tate na sawl kul hi. Na tate na sawl theih kei a leh a gen ding khat teitei na neihsa tawh na sawl kul hi. Sia Neng Za Khup, India a mission director pan bang gen hiam cih leh, Jesu sawlpina mission nasepna pen a kidek thei lo nasep hi. Topa, ko innkuan bel hong theisiam o maw? Ko la gen thei kei ung, thu zong ngen zo kei ung, zong pia zo kei ung ci-a thum theih, dek theih nasep hi lo hi ci mawk ei. Nam khat teitei ah mapan ding nasep hi ci mawk. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin Paulu in ah Roma lian 10 a neu 14, 15na ah, mi khat in a zak ngei loh thu bangci up theih ding ahi hiam? A zak theih nadingin ah a gen om kei leh kua in za thei ding ahi hiam? A genten zong a sawl om kei leh kua in gen thei ding ahi hiam? Tunin nang na sawl kei leh mite in gen thei lo ding a, kigen kei leh lungdamna thu kiza lo ding hi. Tua ahih manin nam khat teitei ah ma a pang dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah sawma khat an pal, an pal khit ciangin ah mission maw? Nambat lina a tomin gen ning maw? Nambat lina ah biakinn lamna. Haggai lian 1 a neu 8na ah, note tu-in mual tungah kahto unla, sing sui un, tua singte tawh biakinn lam kik leucin kei ka lungkim ding hi. Halleluiah. Biakinn lamna ah Pasian a lungkim hi. Tua bek hi lo, Kawl Lai Siangtho sungah nga di ai-ah cina yoih, nga i bonggu thensia si me ci mawk hi. Kei ka lungkim dinga ka vangliatna ka kilangsak ding hi ci mawk hi. Halleluiah. Biakinn lamna Pasian a lungkim hi. Pasian in a kalh a nget hi lo. David a lungdam lua, Pasian it lua mahmah, Pasian tungah lungdam lua. Kei kumpi inn singinn hoih sungah om a, Pasian thukham singkuang pen puanbuk sung bekah om den hi thei lo hi. Pasian ading biakinn ka lam nuam hi a cih ciang, Pasian kamsang Nathan kiangah hong gen a, Pasian a lungdam lua mahmah a lungkimin, ken biakinn lam ding cikin hong kal ka hiam? Note singinn sungah omin kei puanbuk bekah om ing ci-in kei phun ngei ka hiam? Ahi zongin biakinn lam ding geel na hih manin ka lungkim a, nang pen gamlakah tuu na cinna pan kumpi dingin kong koih hi. Tu-in nang bek kumpi in kong koih kei ding a, na suan na khakte kumpi tokhom ah kilawi ngei loin ka koih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Ahi zongin na khut tungah sisan tam bang lua ahih manin nang biakinn na lam kei ding a, na tapa Solomon in lam ding hi. Biakinn lam ding Solomon kumpipa pen midangte tawh kibang loin pilna Topan pia, hauhna Topan pia, minthanna Pasian in pia mawk hi. Mi tawh kibang lo pilna, hauhna le minthanna Topan pia hi. Halleluiah. Tua ahih manin biakinn lamna Pasian a lungkimin, ama khang bek hi lo, David khang bek hi lo, a suan a khakte khang dingah Topan thu gen ta hi. Tua ahih manin tunin i tu i tate thupha ngah nadingin biakinn i lam ding thupi hi. Lai Siangtho sungah amah bangin mi teci pan ding zong tampi tak om hi. A tomin ZBCM in advisor kinei En Kap, Kanpetlet Mission ah nidanga CCOC hun lai-in maw, Kanpetlet Mission ah biakinn khat amau innkuan in lu lam, Talek ah biakinn khat lam, Manli ah biakinn khat lam, amau lam a piak uh. Pasian in tua hun laitakin a tate uh tan 10 nangawn tung nai lo hi taleh, tan 10 hong tun toh tak ciang siavuan lai, engineer lai ngah mawk hi. Kawlgamah siavuan lai le engineer lai pen a sang penpen hi mawk. Tate tungah thupha Topan pia mawk hi. Halleluiah. Khutme koih theih ding tampi tak om. A hiang tua ciang gen ni in ah, biakinn lamna tawh mapang ding hi hang. Kei bang inn deih mahmah in, a hiang taih inn that nih RC taih cia ka ngetnget ahi ve. Ngenngen in 2010 pana ka nget, 2014 cianga Kawlpi ah Zomi Innpi ZBCM zum huang a kilam in, biakinn kikhopna ding mah i teh ci-in ah, upna kamciam la kawikawi fan kizong. Ka pai ding khat a zingsang khat Topan kei hong hopih. Na inn deih mahmah pen na ngah nadingin Pasian biakinn lam masa in ci. Biakinn tua hi cianga room khat teng 10 le teng 2 kamciam phei ek hi phot ahi ve. Ka khasum teng 2 le lang. Tua piak zawh nading baih lo, i khasum zong a kikham lo ahi ve. Kawlgamah i theih mah banga maw khasum kikham lo. Pasian hong sik. Ciamin a hiang Pasian in ah, lamdang taka lampi hong honsak in. 2014 a ka ciam pen 2015 a Tulsa ZBC Home of Tulsa pawlpite in youth camp bawl ding a hong sam. Tua laitakah hong sam in tua USA hong zin thei in ka kamciam piak nading zong a lampi om lo pen Topan lampi hong honsak in ka kamciam teng pia khin. 2016 in Topan Lasu ah tu laitaka ka omna uh taih in Topan hong lamsak mawk ei. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin biakinn lamna ah Pasian a lungkim hi. Biakinn lamna mapang ni cih tha kipia nuam hang. Tua khit ciangin ah nu le pa huhna. Timote masa lian 5 neu 4na ah meigong nupi khat in ta ahi zong tu a neih leh a nu a pa a pi a pute a huh nadingin na hilh in ci ngiat hi. Tua banga gamtatna pen Pasian muhna ah a hoih gamtatna hi ci mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nu i pa i pi i pute lungdam thuk kik ding hi leng thuk zo ngei lo ding hi hang. A nungta laite tunin amau hong nget ciang beka piak ding hi lo a, hong ngen ta kei leh lungdam kohna a i huh zawhzah i huh ding nakpi takin thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Ei bel hong kingen le zong nih vei thum vei khawng cianga khat vei cih khawng hong thei. Khat veivei thuhilhna tampi tawh kipia thei lai. Aina, thuhilhna tampi kikhahsuk phot. Tuni nute naute, khat veivei mi pawlkhat in a mission lam bekbek vei citaka vei in ahi hang a nu a pa a sanggam a et ding pen phawk kha lo hi hang. Timote Lai Siangtho sungah bangci, mi khat in a innkuanpihte a vaknop kei leh a upna a nusia hi a, thu um lote sangin ah a suk zaw hi ci mawk hi, a siahuai zaw hi ci mawk hi. Tua ahih manin ah i nu i pa i pi i pute tuni-in ah ahi zo zahzah in hanciam. Pitek putekte tawh a khut sung vuah, a ip sung vuah sum om leh a lungkim hi mawk hi ei guai. Naupangte hong sum tawm khat mah om leh lungkim veve maw. Kisapna om ta kei leh mi pen i sum tawm khat mah kem leng i lungnuam bek hi vaw. Ka pa in hong dampih lai-in ah, Pa aw, hih ciang ka tunna nangma hang hi. Khasum teng nih le lang sang ing. Zi le ta nek ding kicing kei. Ahi hang nang a ding na khasum ci ni-in ah, nang lo kho khasum san nang om lo. Na khasum ding 50,000 hi hen. Na ciamteh nang hanciam nung. Na kisapna dang tuamtuam mahmah leh ka unau tengin kikum in ah hong hanciam nung. Ahi hang hih 50,000 khasum ah pen nangma Kawlte pau le mongphu na moh man ding maw? Nangma zat theihna banga zat ding ci-in ka piakna sawt ta. Tua i cih pen guai a tam het lo hi ta leh khasum ngah ding kap in ah khasum hong pia cih pen lungdam mahmah in, i pate lungdam mahmahna pen ei a dinga thupha hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute i huh ding thupi. Kha le a tawpna lamah cimawh huhna. Cimawh huhna i cih pen Paunak a lian 27, a neu 17na ah, mizawng a huhte pen Pasian tungah pia hi a, Pasian in a cingin loh kik ding hi. Paunak a lian 28, a neu 27na ah, mizawng a huhte cimawh ngei lo ding a, a huh nuam lote in samsiatna ngah ding hi. Tua ahih manin ah mizawng cimawhte zong ei tawh kisai kei ci kei ni, i huh theih zah in ah huh ni. Halleluiah. Halleluiah. Sia Kam Hau in ah Manli ah buta gei khawngah khutdawh ngente peuhmah ka muh nak leh ka pai simin ka piak ding ka kiging den ci hi. Bang hang hiam cih leh ei zong zing le nitakin Pasian tungah khutdawh ngena kikokote hi hang. Tua ahih manin hih laitakah khutdawh ngen kikote pen i piak ding hi ci mawk hi. Halleluiah. A tawpna ah piakkhiatna i cih pen mi muhna pan a bei tawh kibang a, Pasian in ah khaici tuhna hi ci-in hi. Korin nihna lian 9 neu 6na ah khaici tawm a vawhte in tawm bek mah ngah ding a, tampi a vawhte in tampi mah ngah ding hi. Khaici tuhna hi. Isaac in Gerar ah kialpi tun laitakin khaici tuh in, tua kum mah in a zah 100 dongin at a, a hauh mahmah dongin thupha kipiak behbeh hi ci hi ei guai. Halleluiah. Pasian in Abraham tapa a teek zawh ciang pia in, a it mahmah tapa tawh biakpiak nading ngen kik hi. Humcip loin Pasian a dingin a piakkhiat manin ah suan le khak tampi Topan pia hi. Meigong nu in ah nek khat bekbek ne a, a puksi ding a neih sunsun kamsangpa Pasian mipa Elijah a piak manin a kang ngei lo, a bei thei lo thupha Topan luangsak in, kialpi hun sungin mi tampi puksi ta leh a nek a dawn ding uh kitasam loin Topan sik hi. Halleluiah. A neih sunsun tuhkhia ngam phot hi mawk hi. Tua ahih manin ah piakkhiatna pen bang tawh kiteh hiam? Sorry. A sanna pi tawh kiteh, a gamlatna tai tawh kiteh a, a gihna tawi tawh kiteh, hih lamah kg tawh kiteh maw? Itna bang tawh kiteh hiam? Piakkhiatna tawh kiteh hi. A hau mahmahte khawng pen tam a pia deuh ding i sak leh hi khol loin Pasian a itten pia hi mawk hi. Halleluiah. Kei bang ka nuntakna khaici tuh cittakin tuh ing. Ka pilna ka siamna tawh ka ngah zawh ding om kei, Topa nang bek hi. Khaici tuh theih zah in tuh. Inn neih nadingin ah khaici tuh. Biakinn ah teng 10 le teng 2 kamciam pia pei. Mawtaw neih nadingin khaici tuh citaka tuh. Topan a hun cinte mawtaw hong pia. Crusade tentan bawl nading, Pasian mizat ka hih nading, lunggulh lua, vei lua, thu ngenngen, tua bek hi loin Pasian sathau nilhte tungah khaici tuh citakin tuh in, Pasian in mun zaval bangah crusade kem hong bawlsak hi. Gamsung gampua Topa dong puak hi. Halleluiah. Ka innkuan vua Pasian nasem khanggui ka hih nang uh deih lua in, Philippine te tawh tentan ka kahkhop vua Zangkong ah Sia Sangpi, a sudaw Sia Sangpi a pa in kamphen thu gen in ah, kamphen siam lua, a zite cipang tha kingah lua, a ute in thugenna tomtom nei siam lua, Sia Sangpi in lasa. A innkuan vua Pasian a dinga Topan zang mawk, thupi sa lua. Sia Thangpu kiangah khaici tuh nuam, ka ip sung ka zawt leh lah sum khat zong om nawn lo. Ka piak ding om lo, ka nai bulh lai suahkhia. Ei lam a nai khong pen neih lahlah a kinei hi mawk maw? Ka nai bulh lai suahkhia, ko innkuan zong no innkuan banga Topa nong zat nang thu ngetsak in ci, thu kingensak. A hun cinte i tate kihaksa lua i cianga, tuate pastorte tate hi tawh ci thei lo ding ci, i tate gengen. Tua Sia Mungpi bangin ah tawmvei sung pen pastorte ta cih mahmah pen zadah pen ing ci. Pastorte ta i cianga tua ci thei lo ding tam lua maw? Sikan tam lua i cianga bangmah nei lo. Mongphu, moh man ding kipia zo lo. Hih lamate a kipia hiam Kawlgam ah pen mongphu piak citak a kipia mawk ahi cia maw? I kham lamah a lat cing pen zun thak hun kici. Khuapi lam lasu ah bang kici hiam cileh, khuapi lamte in mongsa cing ci mawk e ve. Mong nek hun ci se. A kibang hi napi in a lawhdan kibang lo se in maw? Mong nek hun ci mawk ahi cia, tua cianga en moh man pia lo, pia zo lo i cianga nuamsa lo. Sun meh a lim kipuasak zo lo ahi cianga a golte pen ko pua nuam lo, inn mang delh nung ci. Gimpipi ang nawh tai mahmah uh, an ne nawh pai kik mahmah. A tunga en tel pak lo. I tel cianga meh lim lo ahih cianga lawmte mai-a an nek ding a ut lo i ta lawm a golte. A neuten bangmah phawk se lo ahih cianga amau bel pua nuam lel. Ahi hang hun khat hong pai cianga khaici tuhtuh thu ngenngenin Pasian in a innkuana Pasian nasep theih nading lampi hong honsak. Pasian nasep nopna lungsim guanin nungin Sia Mungpi tawh Fort Worth bangah innkuan crusade mah tua dan bawl inah tua ciang tui kiphum ding hong omin, pa na phum, nang na phum diam ci. Na pawlpi ahih teh nangma phum mah hoih zaw hi. Kuan tui phum zaw ding cih bang hi zian ta hi ve. Halleluiah. Mi a ding bangmah hi ta kei leh ki-angtang maw. Tua a naute music tumte hong pawlpi ah music sia kizang hi pah. Lasu ka pawlpi bang vuah maw om lai-a. In biakna huang sung vive a Topan hong tunpih. Bang hang, khaici kituhnate Topan tangtungsak hi. Mi a ding bangmah hi lo hang ken ka tate PhD a tun nang zong khaici tuh citaka ka tuhtuh hi ei guai. Tun Sia Mungpi in ah PhD kah theih ding hong hih cianga nu le pate lunggulh a i thungetna le khaici tuhtuh a i ciah khitui tampi luangin i lungdam lua hi mawk ahi ve. Mi a ding gentham hi kei. Ahi hang hih ciang tunna Pasian hang hi. Guitar ka tum theih loh mana maizumna tampi ka thuakna zong om. Hih khawng a bel phamawh khol lo napi-in maw tu hun. Ko pastor sep tung lai khawngin khawkvak leng lawmten inntekten guitar hong pia pahpah pong mawk e. Siate no mah hong tum un ci mawk maw. A tum thei hi leng bel lem ziau in tum thei keng va cih den ke zong nuamsa lo maw. Khawksia li gospel pai. A theina mu tam Sia Thawng Go. Sia Thawng Go, Sia Zam Khan Lian, Sia Ta Pau Zam Pite. Ko li pai inah gospel pai. Khawkvan. Keltal ah, Keltal upapi pan, siate no guitar tum in cing hahpiak mahmah in. Ka lawmte kihahpiak mahmah, kinolh tantan mu ka hih cianga kei zong. Koi, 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 guitar tum vo la sa ni ei, ken lang gen ning ei cia. Labu khat bang man saisai ken. David Sum la suang pai inah. David Sum i cih pen Zangkong a music sang nei pa. Hih pen music pu hi mawk lo maw ci inah. Kei zong inn sungah lutin ka hih zawhzah a tam zong hi tuan lo lai ba guang. Ka tate mahmah music a uk nang le a siam nang. Thupha hong pia o sia nang music pu hi ci ei cia. Thu kingensak. Tate tang bangah kei bang kidawh ke. Tua hang hi ding hiam? Tate hong bawl tohte music uk mahmah tua. Music tawh tun Philippines ah master man khin tun hi a USA bang music bang tawh hong kah ding hi ta, hong kah ta maw? Halleluiah. Hong uk mahmah leuleu in sun tawh zan tawh gingging ciang a heh suak leuleu maw? A uk vanglak ten zan khuakhua tumtum zo lai uh ahih cianga. A tominah Pasian in khaici tuhte guak suaksak lo hi. Tunin nu le pate aw, tate adinga khaici bangzah nei ta na hiam? Khaici na neih kul hi. Lo khokho na semsem, lo khokho. Ahih kei leh huan bawl, ek lei pia, kiak kho, tui buak, khaici tuh kei leng a hunte i at ding om tuan lo ding hi mawk. A sep teng tawh ni tum i a gah i lak ding om lo ding hi. Tunin vaimim na deih leh vaimim na tuh kul hi. Buh na deih leh buh na at nop leh buh na tuh kul hi. Nu le paten khaici i tuh ciang i tate nek ding, a gah ding a nei pan ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ute naute, tuni-in Pasian in eite tamveipi tak hong hehpih ahih manin, ama lungkim nading le ama nasep nadingin a kikhangkhan nuntakna, a ki-renew kik hih nuntakna Pasian ading kizang ni. Sep theih bangbang thatang tawh sepna kul le hong sem ni. I hun pia ni guai. Pasian in nai 20 le nai 4 hun hong pia. En nasep nadinga tamzaw zangin, Tua lo pen ama dingah hun piak ding haksa sa. Tua zong ngaihsut huai khat hi ei. Pasian a ding i hun pia ni guai. Daniel te a man mahmah cih zong hi lo. Kumpi nasem, kumpi huang sungah ulian. Ni khatin thum vei Pasian tungah hun pian thu ngen hi. Halleluiah. Kumpi David hi napi ni khatin sagih vei Pasian phat hi ci zen hi vaw. En bel ni sagih sungah khat vei i phat pen tam lua sa ta. Ni sagih a khat vei. Tua zong nai bangzah sung hiam khatin kikhop sawp sa lua hi lai e. Sia Kam Hau na gentehna khat pen thupi ka sak. Lawm kingai kicheng, mun khat a kituah ding ci-a kicheng pen a lawmpa tung hakin a tun ciang lususu lai leh a lawmnu'n tha ngah diam? Nupi papi ahi zong maw, nungak tangval. Lawm kingai kichengin kimuh teh tung hak mahmah i kicheng zong zekai lua. Nai 10 ci 11 khawng ang tung pan hong tunte gim ke in lusu san ke mawk leh a lawmnu'n tha ngah diam? Pasian tawh nipi ni-a a kicheng hi hang ci ahi ve man. Pasian tawh kichengin tung hak lai, lususu lai leng Pasian in tha ngah diam? A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah i hun, i tha, i siamna le i neihsate tawh Pasian ading mapang ni. Topa maipha ngah a, Pasian ading a kipumpiak ngiat dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Guai, kei zingte pai kik ding hi nga, lah inn kimah kivak zo ding hi lo maw, kaite maw? Lasu biakinn lam khawm peuhmah leng ut hang guai. Tua piak pah zong sum pua pah venvan zong om khol lo thei maw? A pua venvan zong om thei, a pua pah venvan lo zong om thei. Tua hi ciangin zing le thai lamah hiah siapa kiang ahi zong, upate kiang ahi zongin maw, pia in ah kikhakna zong haksa kei maw, tu lai sum khak baih mahmah maw? I hih zawhzah ding khat guai, hong panpih leute pulakna khat nei leng hoih lo ding hia le guai. Ai pakham upapipa mah in ah bangci vai a lem dia, hih zawh zahzah, hih zawh aana hi lo maw? Ei innkuan in ah gentehna in 100 ahi zongin, 50 ahi zongin cih bang i hih zawh zah maw? Aw. Siapa nang hong huh dih ve, hong makaihpih inla, la inn vak zo lo ding hi teh, piak zawh la hong huh nuam ciat ding a bel lang men ning in maw? Aana hi lo maw, hih zawh zahzah maw? I hih zawh zahzah tawm khat tua zah ci ahi zongin ah, nitak khawng a pia thei om le zong kipia thei. Tuate maikal khawng ah tu kha bei khawngte zong i piak nop le kipia thei maw? Siapan khat in, siapan maw hong ciaptehsak leu cin maw? Hong ciaptehsak in ah tua khat i zat ngei ahi kei phial le zong maisak un la maw? Pakhamte mah maingap pen veng aw, ken ka sungte uh hi in maw? Ka tapa Mung, Sia Mungpi sungte, ka sungte uh hi in amau zong la muang hang. Bangzah. Ei, lungdam ei, lungdam ei, zani khut beng ziahziah dih ni. Na na ciaptehsak o Sia Mung. Ang lo zong ka sungte, kei sungte hi leuleu maw? Ka sungte hi leuleu, kei sungte hi ai ve mah. Tulaitak bel sum zatna tuat leng bel tampi om vakin maw, ai a. I biakinn a ding i pan zawh zahzah maw? Kongkhak khat ahi zong, palen pau khat ahi zongin, ahi kei leh i hih zawh zahzah maw? Pau lo pulak peuhmah sin aw. 100 maw, lungdam ei, lungdam ei. Upapite pen Pa Thang maw? Pa Thangte. Pa Thangte bangzah? Aw. Amen. Gospel ka pai ka ken tua la. Biakinn lam na ka Manipur la ka na dong nei. Ken dong maw. Hi kamciam sak ing. Tu pen a hiam ci le pen midang i piak lo Pasian ngai ciam maw. Ken thupi sai. Ina hiam ken a mong pang lo rong ka ciang. Amen. Lungdam ei, lungdam ei. A dang ei le a pang thei ding om dia. Min ken thei lo kei te siapan mong pulak ding o. Hih zawh zahzah hi ei. 50, lungdam ei, lungdam ei. Ei, 50, lungdam. A khaite bel i muan pawl hi ven maw? 50, lungdam ei, lungdam ei. Ei, 30, lungdam ei, lungdam ei. Siapa len sak ni. Mete. Tua lo ve le a pulak thei om lai diam? Ken zong 50 ci tawm ei. 50 maw, lungdam ei, lungdam ei. Tua teng maw? Siapa bangzah ci khat hi leng cin maw? 100 maw, lungdam ei, lungdam ei. Lungdam ei le. Khat a guai lungdam mahmah hang ina. Pasian a dinga, Pasian itna hi kei leh piak ding bang baih lo hi maw tu hunte. Tu laitak pen Kawlgam haksa in siang gen leng i u i nau cial a ki-en hi ta maw. Tua ahih manin sumzatna zong haksa mahmah, tua kawmkal ah ma nong panpih uh, nakpi takin ah lungdam mahmah ung. Topa in mapanna khempeuh a thakin ah thupha hong piak ta hen. Tua i piakkhiatnate apna ken hong nei ning in, tua khit teh guai, hun ngah lai hang la khat i sa man dia. Hei, la khat sa ni maw. Pakpalh zu bang a cih pen kihoih ken khum sa ngaungau veng aw. Nang a ding kipia nuam ing. Nang a dingin hong zang in cih maw. Tua lamakaite na zong khol unla, i piakkhiatnate apna thu ken nei masa ning aw. Halleluiah, Topa Pasian na tungah lungdam ung. Tuni in ah Topa Lasu biakinn lam nadingin neih man hi loin itna tawh hong kipiakhia, hong kipulakkhia, Sayen sum le pai khempeuh na khut ah kong ap uh hi. Ka piak, ka kamciam mah bang ka piak zawh nadingun thupha hong pia ta in. A henhen a tahtah in na thupha tawh hong dipsak ta in. Biakinn lamna hanga nangma lungkimna ngahsak ngiat in. Maban kikhakte maban kihonna hi ta hen. Lampi kikhakte lampi kihonna hi ta hen. Jesu minin na khut ah apin thu ngen ung Pa Pasian aw. Amen. I vekin dingto ni in pakpalh zu bang. Hih la sa in tua khit teh i vekin guai. Pasian tungah ki-ap ngiat ni ei thu ngen ni. Topa nang a ding mun khat teitei ah hong zang in. Ka kizat theihna mun